نهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم سنقوم فيه أمام رب العزة والجلال. أيها الأخوة والأخوات الأحبة المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توفيق الله سبحانه وتعالى وقلت القوايا وتجي إلى الله كما بكوي صلى الله عليه وسلم وقلت القوايا سنة الدنيا الله تعالى قيامة قالوس يكوني أقول الله سبحانه وتعالى. فكان كدرس التفسير لمرة تفسير بحر تفسير نيانجا تريا سورة فيه إلا وله سفينة تريا سورة فيه نيانجا وجهه إلى وكيل سورة وكيل نيانجا وإلا وبين جاءته تغري وغيره تسكينه كتوابا كانك ندرسه نتيجانك بالمقدمة introduction وكمانيا بعض المعلومات المستلزمة لذلك لا يمكن ومبياتك الدعاء وكمانيا قبل أن يدخل في التفسير يتناول يجرم مهم فذلك أقولنا تبين لكم القرآن تجزاء القرآن تفسير يكفي يروي ودينا فيكوننا إن ذكر القرآن وكما القرآن يفتى بقوى الله سبحانه وتعالى. Ngewa Allah Quran yawandi kiwa nimbaga matiwandi kuchitwa itallahu al-mahfuz kurubawo olukumirwa kurubawo n'enjogerawo ebigambo byali bingi era nembalaga kirubawo olwawandiikwako buli kintu kyonna ekiribaawo kyomanyi nekyotomanyi mwattu nekuwandiikibwako ne Quran era nabalaga القرآن يلي واني يودع قبل بعثة محمد صلى الله عليه وسلم قال بسنة وقت مبوا إنيا كم يجرفوا إمريكا نيل الله تبارك وتعالى يجوانيك قرباه ويتوا اللوح المحفوظ نيبالا بقوينه تربنما الله ويتنك قصة القرآن نبتوال ومدروس جاسوكا آيات زاسوكوكا نبالا الله يجي قرآن المحفوظ ومنودكم القرآن يمنع نكا إلى سماء الدنيا وفوروا يوكونسي وكاوكوروا يوكونسي kati ya Allah yatandika nga okujissa okusinziira ku nkwagala kwe Allah oba okusinziira ku kyabanga okiguddewo Allah n'akola kutuuzi n'akola atya nassa empaati ne Allah tabaraka wataala gyaba yagala. Ebyo twabitunuulira mu bugazi omulundi oguwedde olwala tugenda kutunuulira ensonga bbiri nga ziri bbiri naye ng'eriyeemu mubiri ensonga bbiri naye ng'eriyeemu mubiri wahuwa sababu nuzul ensonga ezasanga Quran tujja kutunuulira mu nsonga ezasanga Quran wa fawaiduhu n'ebirungi ebikirimu. Wiki eyo twakikoonako ne mbagamba nti abantu
zala yasa Qur'an munajjama nembalaga yasa Qur'an munajjama lwansonga tashilan lihifdhihi nga Allah yagala Qur'an ikwanguye okukola kutya okukwata amateeka gabenga gasse nga tegasse mulundi gumu ebyo naye bakawekewedde katujja kulaba fawaidu asbaabi nuzul fawaidu ma'rifat asbaabi nuzul ebirungi ebiri mu kumanya ensonga eyassisa aya muayyana obitegerere aya fulani nti ensonga ey'ekisisa nsonga bweti lwaki omuntu yandibadde amanya ensonga eyo yassisa aya kitegere kisobola tugera kusonja ilmu oba knowledge y'oku ensonga lwaki aya ezimu zakka emberera tutunuulire n'ekyo birungi ki bye tufuna mu kumanya ensonga lwaki aya fulani yakka katageresemu njona olwaki tujja kutegeera ensonga y'okubiri nga nyami teryemu mubiri ensonga y'okubiri tujja kutegeera ayat oba Qur'an oba ayat ezakka nga ziyitira ku lulimi lwa sahaba balakwogera kigambo mwati oluusi neweesanga nga kizze nga sahaba bwakikoze ati wakyogedde musoza yennyini munjogera yennyini gyakyogedde tujja kulaba ezimu ku ayat ezakka mu mbeera efaana bwekyo oluvannyuma insha Allah taala obudde bunaaba butugaziyidde tujja kutunuulira ku bibuuzo ebinaaba birimu bantu be balina bonna bakusobola omyanukula nga kubyanukula topiki oba nebweruwa topiki byawo tabakuta tegeresebulu topiki yategeresebulu jukira nti okutegeera otegeera topiki kibagenda okwogerako kikwanguira okutegeera ebigenda okwogerwako byonna naye oba okutegeera topic specifically olutagitegeera nebigenda okwogerwa owulira nga biyitawo obuyisi naye oba okutegeera topiki kikwanguira okufolowinga step by step era bayinzawe bwenaba kusoma tafsiri naam natandika okuyingirira ddala mu tafsiri kuvunula sura ku sura tujja kujjangawo nga buli ayati zikugenda okwogerako kuziwa topic specific topic gyolwa tugenda kwogera ku topic bweti ntegeresemu insha allahu tabaraka wataala saba tugatte emyaganya tugatte emyaganya tulekawo mugaina katuula wakatuwa muno kuba tukukoleraso tusobole kutandika ezimu ku topiki enzibuzibu ezeetaaga kuba nti omuntu azitegeera eyasabunuzulu subhanallah tolaba okugenda kyogera ku kiro kino olwalooka naye abamanyi bagiwandiikako misingo buli ajja buli kazi kuba buli byasa ebijja wabayo omumanyi awandiika ku topiki eno specifically kakati mba nsobezza okugamba nti ebitabo byennaakatunulako ebyogera ku sababu nuzulu byenalirabyeko biwera 50 kitakukyogera ku sababu nuzulu naye ate bwemwayogeraku akiwandiikako bukwe kati topiki eyaffe fetugera gimazya mu kino kiki kimujagalako kakasa tetusobola kugimalayo wabula okugyogerako takriban okusembereza knowledge eno bego olina kyolikola ki kyogitegerako asbaabu nuzul oba ensonga ezassisa Qur'an ezassisa ayat ezimu kiyagala kusooka tukkiriziganyize naawe kyabange Qur'an paaka esinga obunene muyo terina nsonga lwaki yakkanga wabula Allah yayagala kussa aya eyo oba suura eyo nekka neggwayo oyinza okweganga essuura namba okuva ku ntandikwa yayo mpaka ku nkomerero nga tewaliwo kyaliwo essuura nenkoleki
nekka ne wabaawo ebitundu ebirala mu Quran nga byekkanga nga waliwo ekiguddewo nyina kubuuza kibuuzo nga sinatandika kusomesa ndabe oba tunasobola okutegeera topikeno osobola kwagala nti ekitundu ekisinga okuba ekinene mu Quran kyakka nga tewaliwo nsonga eguddewo wabula nga Allah yagadde kussa that certain part kapaati yako mu Quran ayagadde kassa kubanga aliwawadagaikola okugategerao kyokka oluvannyuma ne wabaawo topiki endala oba aya endala ekka nga wamaze kugwawo kiriwo waliwo ekiguddewo Allah nassa aya eno sikola bubi tukola wenyenga inshallah abantu bali bamuzumu tukola wenyenga nebita wenyenga wosana okuba okuba okutegeka kwa sababu nikisema Qur'ani wanapokuwa kwa mfumo ndio akaba kuna amanzi waliwo ensonga ezaavangawo Allah n'ayokassa aya kyali okuŋŋamba nti Allah yategeera ebinaabaawo n'akiwandiikako oluvannyuma n'akitolawo kozi n'akissa nga kimaze okugwawo anaweza kusema kibuuzo kibuuzo ate kirimu ne kansa tafadhali waalaikum salaam Siapa orang nanti, jauh waktu jawab di bawah Indonesia apa? Asa, atenga. Sekolah itu ini, si jauh waktu jawab di bawah Indonesia. Echina kufapo, cuma ini cuma kolasi. Ini cuma, kalau nak jawab di bawah, bahawa cuma ni kalau dapat Allah tersebut, kalau Allah tersebut pun nak cuma dulu. Karena naik gambar polisi, mandi. Kalau menguza Allah pada kesesiman, naik gambar tuani karena qadir kulli shay yurni binabawo. Allah tidak memuji, nanti walaupun musuh, ada yang berkuasa cipuzo, nggak cipuzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nggak Muhammad dikasihani, ayat itu musabo, nggak jangan boleh cipuzo. Logo, ini salah. Okubuza ekibuuzo basigirira okukyayingira oba njagala kwongera kutegeera kibula nga nikukweta ekibuuzo nga ansiri ekibuuzo nyi kati sibabu nuzul waliwo ensonga ezagwangawo paati ya Quran muyo mu Quran wabawo paati eka mu kumanya ensonga lwaki ayo yakka kirina ebirungi bingi mu kumanya paati eno yakka lwa nsonga ki eyo si yenyimu okutujagamba nti tobuuza ekyo tokibuuza eyo yenyimu gye tulina okubuuza ennyo wabula nga otegedde nti abange ayaati ezisinga obungi mu Quran zakka tezirina kiti ntegekesa obungi kakubanga nti buli aya tulina okumanya ensonga yaki yakka naye ngaate tujja kubanga tumanya bulungi singa aya eriko ensonga yagisisa tujja kubanga nyabulanza kakati okumanya lwaki aya yakka kirimu ebirungi bingi qala Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi Ibn Taymiyyah yagamba ebigambo yagamba ti ma'rifatu sababi nuzul okumanya lwaki aya yakka kirina ebirungi bingi lwaki
يعين على فهم معاني الآية شكو يا بابا تقول الله إذا تقول تمشي قال والله وما تقول صلوات آية يرفع وقال تقول آية فلان ديني abange yesoma lwaki ojja kusanga sijja kujereka kujezina lujereka wabula sinagirizakolesa ojja kusanga nga abamanya owulya bagamba nti bakola batya bayawukana naye ngaensonga ezaalambula mu nsonga ezimu mwani adam marifat sababi nuzuli aya olwokuba omumanyi ono teyategeera lwaki aya eno yakka kama sayati nga bwe tugenda okukiraba ojja kusanga akutte ekkubo ddala nona akwate ekkubo kiki ddala kubamyanyimukubo ategedde aya lwaki yakka amabyekulabira wala sahaba yitibwa Marwan ibn al-Hakam Marwan ibn al-Hakam yakulu obusibu mu kutegeera aya egamba ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يؤمنوا بما لم يفعلوا ولا تحسبنهم بمفازة إلى العذاب ولهم عذاب أليم من سورة آل عمران مروان ابن الحكم أين يمتوى أن يبتغير لا تستغير قولي هذا جدا نيو أي كما تحسبن فلور زانغتر وابو يفرحون بما أكلوا أغسل كنيو نبين شبكوزي ويحبون إلى نباغلنيو أن يحمدوا بغيبزي بما لم يفعلوا فيشبكوزي الله سبحانه وتعالى ولا تحسبنهم فلور زانغتر بمفازة من العذاب شباب ولا نكون مشرف الله كسر ولهم عذاب أليم بين من الزيمان أي دقيقة أما ولا تحسبن الذين يفرحون فروزا أبا بسن خاف ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا أبا بسن خاف بيننا كان كبكوزي وياك أخذنا قلوبك نوصلك ويحبون أن يحملوا بما لم يفعلوا إذا لهم نبابا نيو أقبيبا زكوي بتكوزي ببسيني كوي بتكوزي الله يقول ولا تحسبنهم بمفازة من العذاب فروزة لكن نكون مريو نبدأ بين أيوان رزق الجامع أيضا ولو سبحانه الله كحوالي والحكم بمسئل وسبب وجه الأفضل أن يكون رزاق وابا غنيو أرسل من هذا بينك بكوزي إنما بكوف بابا وكويبا زانا بكوف سير بكوزي وكل ما هكذا فنمت بطولي نجي كده كل ما تقول هو عليك أن يكون هذا كل ما تقول هو كحكم أي وجهتك لنا ولا ويلاك فهنا تحكم على الكل على الجميع بأنهم لن يفوزوا من العذاب وكينا كبان ولا ملا وجهتك لنا وجهك وكينا كبان ولا ملا كبان ولا نجيب موليو تقول تبتي يتغير سبب النزول نعم كما ندى ترتيا فإن الآية مزمع آية نزلت في اليهود يكتب سجى ويهود وانشي بيت النبي صلى الله عليه وسلم أبا يهود كانت النبي نبقى به يقرأ وروزا السلام عليكم أبا يهود نبقى نبي نبقى به يقرأ وروزا شباب نوتو نبقى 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 وما نقول شكرا نبغى نقول بنا فلا وصل كل وصل في نفس كل محمد صلى الله عليه وسلم متوي بس نقول حقيقة بين تقولش بعد كل بس نقول كتعلم
ندى ولا تحسبن الذين يفرحون تروزا جابا بما أتوا نوين تبقوزين بصنوا كنيو ويحبون أن يحمدوا إلى أن بقى بما لم يفعلوا كيف تبقوزين تروزا تبقون يبرز بي الله سبحانه وتعالى فقرأوا يبرز إيش فانا تنزل وتستقريس كان إيش فانا وصحابة من عثمان ابن المظلوم صحابة عثمان ابن المظلوم لو رأوا ذلك عمرو ابن معد كرب عمرو ابن معد كرب ورسل رويتها معد عمرو ابن معد يكرب اللي يعرف الفرق بعد مسافر في الله قبلنا آية وتجد دولة لجيب في كلام بعد أمنا بسم نبى الصحابة ترى لي وصحابة النبي صلى الله عليه وسلم فإن كان يقع في أصحاب رسول الله فما تظن في زمننا الحاضر وتعمل كلام أبو صحابة ولو ذكر يستكبر منه كتب الباني آية وتجد أتينا النت katika roho ambacho mwili Allah kamgana salamu baina aya wategete baje kimapa hapo kwa nidda Allah tagana na kumwenge subhanallah subhanallah qudus takisema chochote walwestao kyafunyisiddwa omusajja kigabira bwerere yekitumi erinnya weewale okusalafu n'obutabuliiki owona omuliro kwenyingira enjala mwakirabeko anezere nabadde nakyo ekkulo ku friday nakyanukula enyanukula ebikirimu ekitabo ekyo nakaserwali baada kujuma nga nyanukula ebikirimu mwana wako omusajja yaleta aya ya Qur'an n'azisomesa ku kyalo ndekeka naye masababu fi hada lwaki kigwawo kifaanana bwekiti adamu lmarifa aljahl obutamanya bwebuleetebwa aya eri ku kiralo zirandezeka ku kiralo ndekeka kati walwala sahabana ombabitangani Uthman ibn Maz'un umulabanga tanga Amr ibn Ma'ad Karab oba Amr ibn Ma'ad Yakrab ndege baina ya ibada era nga chomwenge Allah takutugana ngako mwende seka somede arsalta mawali aya kwenye kwasi de watch جاءت بآية سورة المائدة الله يقول ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين ولي حاجة بيقرأ نوضع لكم لك أنا مؤمنين وقلت لكم أن تجلس وبس كده السلام عليكم وإذا كنا نوم مكتوبين دينو نتجر آية كيري الله ليس على الذين آمنوا تشرين متوانا وبكيزا ليس على الذين آمنوا جناح تبين أبكيزا تبين متوانا كالسبق والإيمان في مطاعم mwezi bibaka okuya n'okunywa tebalina mutawaana kwebwe bibaka okuya n'okunywa bagende baje buli kimu idha mattaqaw singa bakatide Allah wa amanu singa bakatide Allah ne bakiriza Allah ne bakola ebirungi bagende baje buli kimu banze buli kimu bayina buli kimu kyokka bate Allah subhanahu wa ta'ala oba kisigirika katonda Allah bwalidewa kasama nyoki kamibikwe kasama
era wallahi ojja kubasangayo ng'aleeta aya ng'agamba nti okulya embizi kikola butya nga aya obuzibu bulina adamu ma'rifati sababi nuzul lillah abatategedde lwaki aya yakolere wabula singa Allah kuyamba n'otegeera ensonga lwaki aya yakka ojja kumanya nti eri shatta bayina al-amrayn ebigambo bibiri biri parallel ekyo nno tukikwata nekyo oba bitegeereka bannabiri ekyo byero salama mubitegeera kati aya yakukibana aya yakukintu kifananaza Allah bagamba abantu nti ya ayuha alladhina amanu abanga bakkiriza innama alkhamru walmaisir omwenge nezar walansam n'amasanamu walazlam n'ebyokweraguza rijsun bikyamu bitambi fajtanibuuhu mubyewale la'allakum tuflihun bwe munaba mubyewaze lwe mujja okuwona ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala basahaba bayimuka ng'ennaku ebaluma kubanga ayakira Madiina oluvannyuma ebbanga lyali limaze okuyitawo nga bamaze n'okuwonekana okoti n'olwebadi kati bajjerita kubamugaba ya Rasulallah aya emaze okukka ng'eraga bannaffe abattibwa mu Uhudi n'abattibwa mu Badiri nti Allah agenda kubookya omuliro kubanga baatya omwenge bali omwenge tebasobola kwemenya mwenge kitegeeza bagenda kuyingira omuliro istashkala dhalika ala rasul naffe naye nakiwunyanga naye kimuzuteweyeeko Allah bwatu bwakyogedde kati Allah tabaraka wa ta'ala laba bwakuwulira ensonga lwaki aya yekka esobole okutegeebwa amakulu gaayo obulungi ennyo Allah n'atubulira nedda naga nedda temutya laysa ala alladhina amanu ababakkiriza wa amilu salihati junahun abakkiriza tebalina buzibu nnyo fima taimu mwe baali emabega idha mattaqaw wa amanu ne bwe walyamizzi ne bwe walyamwenge kasooba nga wakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala biri Allah nga wabijja tomanyi kasooba nga wakkiriza khalas Allah biri ebikolaza أنت كده بقول الأورجان الحمد لله رب العالمين معرفة سبب النزول وكمان واجه آية يحكى يعين على معرفة معاني القرآن شوفوا يا مبتغي أما نيو أما قول القرآن مبتغي نيو لواج أما نيو كان نوصل لما نيو نغامبا شنو ebiseera ebimu kiva muntu kutamanya lwaki ensonga eno yeyogerwa lwaki ensonga leero idha arifna sababa singa tumanya ensonga arifna musabbab tumanya ekyo kyeyogerako tusobola okumanya olujja comment tegere nemusomera ekifaananyi kyaffe era ekifaananyi kyosaba fana gyosaba موشي بيرتقل الله قال سبحانه وتعالى انت ولله المشرق والمغرب سورة البقرة انت الله ينمي مشرقي ما تقرأ رمضان وفانجو والمغرب الله ينمي وانجو نايكا فأينما تولوا وجوبوا تمد يلنا فثم وجه مو تمد الوساء يلنا فثم وجه الله وبوت تمد مشبرا سلام اللي يقولوا يوسف تكتجيز اليوم نواتي تون تكدوا وكما يسبب النزول وتكدوا كما يواسع عينيتا kati Allah bayogerakwatyo ekitegeeza omuntu ne bwajja wano netubula nga kireeru ye natunule maze mushikira era tujja kugamba nti Allah yagamba nti walillahi al-mashriq wal-maghrib fainama tuwallu fasamma wajhu Allah gy'otunudde yonna kiba kibula Allah wakubeera subhanahu wa ta'ala sio kiri oyinza okukanya ekyo akuwadde aya ate wallahi era ogenda okumuwulira omusajja agamba nti oli asoma aya sio kiri omusajja asoma aya asoma hadith nedda kugamba kibeera عدم معرفة السبب أي زوجان يسون تجتهد وما عدم معرفة المسبب وما هي نيجي جالس في القرآن تجتهد نرجع القرآن أمام ذلك سبحان الله
buli ayagala okuwula yenna asobola okusoma Qur'an n'abula kiruga kibagamba buli ayagadde yenna okubula asobola okusoma Qur'an ebyolaba n'abula ate wallahi buli ayagadde yenna okulungama falyaqra al-Qur'an era asome salamu alaykum bwe mwalungama temwasoma aya Qur'an temulaba nti oli naye okukafuwala asoma Qur'an akwata Qur'an n'asoma n'assa aya ku kituuti nagati Allah yagamba fawailun lilmusallin khalas okubona abakulu kubati khalas afunye obujulizi omwagala kusoma khalas lero buli ayagala yenna okubula asoma Qur'an na buli ayagala okulungama asoma Qur'an bal hada wa hada shattanu bainahuma na yono nono banjawu فأينما تولوا وجوهكم الدينان فثم وجه الله وجهك سانغاي كبلا وجهك سانغاي تنجا الله إن الله سميع عليم الله ولن يفند له عليم إله من يفند خلاص كتبنا ولا يفند قبلا سبب النزول إن سنة يسعي ويجد تيامبا ذكر كوانا تفضل تفضل تقوم يوم نعم أنا ذكر القول تفضل وردونا أحسن كبارك آية النبي نايم كذا تقول كل ما شيء تقول كل ما هو كل ما هو نعم كذا انتقل تركم والله يقول ما نقول انتقل ركبة من النار من شروط صحة الصلاة مبرر بوجود الصلاة استقبال القبلة القبلة كنا كنا نقول ننيو شو بقولنا بقولنا مسيرة بميلمون يكونوا كلابلا أبغى بقى كلنا كسيندريري مسلم ما كلام كلنا nasi becikir rokba ya kada squat agane akongo bule kasi kongo na dede cikir na tukura kwa no sini cikir na cikir na yino na cikir na cikir na yino yega kwa kwa plus nuskere rokba bule abalawe ya makani konga ari na iyo kunjiyo ikikere sunde mutunde sunde kubla nero kwa makani ko na tete ko na tusangwa wana wana abalawe sawa ndio nero kwa ndio makati para kati sibada kwa sunde mutamu wata ndio siku أتوقع قبلة تكون من شروط صحة الصلاة ربو بقص الصلاة وسانغو موت ولا ناوا قبل كي بدنا في الذنوبين دابا غير واسطة قبلة مثل تقول دم إذا كانوا لا يوم ومسانغو وسيمو كانوا ما بدأ قوي فوق سبحان الله أين هذا إمام فاصل علم إمام يسوق كفوق يومي أيين مثل لا يأتي إمام له هذه مشكلة كبرى عظيمة ونبذولنا إذا الأوغان حتى مطبتك الآية فالنبويتيو بغض تجد سبب النزول يضل أكين لكم الأخواتك تقولينو نونا فاكترين ونالبوغ ما يا أخو السلام كلمة نفبالي بو ليس المشكلة فيه أن الإسلام علم والسلام واجبين سوى قاعدة الوضوءات بين تصحيح المعرفة وبتجري روحي الله لا تجي ذاتي
وينفسما سبب النزول وينفسما الوقت آية يقطع لما يروح آية الله أكبر قاماتي سبحان الله آية قامت آية بوضع قامت أنا آية بوضع فلان نقول آية بوضع سورة البقرة آية لا تمثل بالمغرب فإنما تولوا ثم هم فوق بجنة فوق بجنة سبحان الله فوق بجنة هذا يقول الناس الله يسمعني المهم الله يقول سبحانه وتعالى أنت أنت ومن أظلم الله فرقنا ومن أظلم الناس يقول يا زمان ممن منع مساجد الله أقسم يا زيزا من أقسم زمزفتي الله ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وغني أقسم زمزفتي الله وسعى في خرابها ناغرا كوبنا نوكو من يوين مزيك cyari cyako kinene abakafi baruba ne bagana basira mu kusanya muziki katanga bakamusema kuvuga kumuna kwa rwose bagana kusanya wa nibda muzeewo mugende mutukewa mugende wano bamusarira fa aina ma tuwallu wanahu munamuri fa wajhu Allah mujja kusanga Allah tabaraka wa taala ndege ko doka nasarira mugende kusanya توجيه يا بعضنا آية يقضي فولا وقدم أن هذه الآية تعمل الآية يقول جنيو إذا كان الإنسان في السفر على الدابة أو السيارة أو الطائرة فأراد أن يصلي الآية يقول في السيرة ومتوابدا المتامبزين الممتوكا المنيوني المصر فكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على الدابة ركب النبي صلى الله عليه وسلم يرجع سال يومئ برأسه عند أي وجه توجه عند أي قبلة توجه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا زال الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر ليه يا رسول صلى الله عليه وسلم الشيء حتى يدعي الشيء يس أمتام زبا واسارة الصلوات النوافل الصلاة السنة لا يحتاج القبلة فيدعي القبلة تكرز بسرعة ممرة نعم تكرز بسرعة نعم تكرز بسرعة مقال نعم وفتكرز نعم فأي صلاة تصلي عليها صلاة تسالك الصلوات النوافل الصلاة إذا النافلة تصلي على تصلي يا فرما شوف شوف ركب النبي صلى الله عليه وسلم ما صلى على الدابة ليساجد أنصر صلاة الفريضة قط صلاة فريضة هي واجب لإنسان صلاة نافلة نواجه ساجد صلاة فريضة نحن متامزة ومتامزة وإن options إنسان الصلاة هي متامزة فريضة تيجي كفافيو ساجد tete ko pio sale mo moka ngogena masaka ate kuhuri yetu se takasale mo moka nida agara sale anti wono ko masaka ogena sala thori yetu se digate ko asu sala bayna waqsa nige aywa tam ko resul barakallahu fikum ablam darasa so mere ne jawlu ne ñop ba wax tam dos tege sa wax tege wallahi ko ta ci buza wacce wacce Yaje muzakara ikitorению. Soka da kamar zausa. Kamar zai da su. Kire ga sai. Wallahi asqal ma fa ayyama walla fa kana wajhu Allah yotunu da yunna ci kola usawa mu ko ban da muzi na sa shara yesu. المسألة مسألة كل بتقولين أقول لها مسألة
kitegezo yaani kitendo kuna lugha kitegezo نعم هنا تسجيه من يقول المسألة نعم وجود زوجة أدلة نعم إنما زي يوم أوكي نعم أقول أقول المهم مسألة تجهز لنا ببوزه ولا ممكن أقرأ وقت كوكو أقول أقرأ وقت كوكو نسوي هذا سكين غير نسوي نبي نجي هذا مسألة إذا ما هو يجري مسألة ويتجري سنة ويجري مسألة لا بيبوزو متبيان يبوزيز ده نقدر نقول كده جبنا السؤال كمان هل العبرة بعموم اللفظ أو بخصوص السبب والوقت مثلا بالنزول نزول الآية إذا كان زي يوم العبرة بالنزول specific person آية أمامي آية إبرة رمضان تو يكا وبدأ رمضان نعم katiba manyibacha kana mu bideli ama kabatera no muntu oyita abana kabatneta era mulaba tubonna ekitokiri era mulaba tubonna kubanga ukamati wobukamati Qur'an era mulaba specific person la tukamati no Qur'an tesiafe katubabakanda kunonye zeyindala kubanga byakamba warapo twekiri era kana ko era ekitikamu ky'abamanya basinga obugamati al-ibratu bi umumi lafzi munange singa Qur'an ejanga aya yakamuntu specific ebe muna abantu bonna la khususi sabab ebe specific ku nsongeyo المسألة الثانية لا يحل القول في سبب النزول إلا برواية صحيحة تشكل زواء الجسم وكما أنت إنه آية يفقه صوغة ويكي tekikirizo teweesanzalanga n'ogyogera okugjamu olw'obujulizi okuva mu bigambo by'abasahaba alladhina aayanu tanzil abantu nga Qur'an ekoledde ekka kasita okugamba nti ensembo eno yakka ku nsonga fulani anti bw'oba okugamba nti yakka ku nsonga fulani oba otutuusizza obwongo okutujja ku nsonga entuufu aya gyeyogerako otuteke ku nsonga eruwa ntegeeka bulungi tujja kugira bingi Urugamba wabero kubanza ayi yako kusonga fulani oyina kutuulira ng'ojja ku bujulizi obutuufu totutuuse endowooza n'otujja ku kituufu n'otera ku kiki ntegeki ate masala thaniya almasala thalitha ojja kusanga aya eri ojakusanga aya eri biro tugendako nabwe tweyikira mu nyanja yatoyina ki twene yana biro tugenda ojakusanga aya eri baona bagamba terina sababu nuzulu ezisuka bwenu kisoboka aya eri ng'erina sababu nuzulu nya ensonga ezagisisa nya kisoboka Salam alaikum. Enggak bukan. Apa berapa? Cisoka. Apa? Cisoka. Jaga terus. Cisoka ada Cisoka. Ayat ini ada sebab nuzul. Kata mereka pun apa mampu. Baik mereka kurau. Ngesol dia kisah terdirinya. Kakata hukumu chetu hilo kwa tugenda kuwa ulabula kwa ayi na sababu nuzulu nyingi omongo tususa kuzo kubibina ngiye leo wallahi hada yasmu bil anha itibitayni kakata tunafsala aya hii
siku just matter of kusoma kwa usome wote nenda ngogenda kutunulia aya wallahi hizo kutunulia aya ukumala mwaka mnamo kujitegera inisizo kubanga chikutuka nako nefa mucha kutukako walo aya watu kama kitabu na soma hadithi kwa aya inampanga na kama hano hadithi najikuwa hadi kifanya neno kutu sawa yale usijitegera la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ngatusoma kujua kutekeleza na kutekeleza nuachi yakukarubira kujiteka mushowete kubikoresha okubera tegera owategera onokutuka tawajikwa na kurugayo bamani neo kujiteka in specific place watakenda kubera wala yemisi biyemisi kati almushkila ya al'ajala fi alqawl okwangu ilizokoroka okogereshina tegera ba ta'anni fil ilm ta'anni fil ilm wono wabaye chaayogera soko mbolo umuri wallahi qad yakun afqah واعلم بك في هذه المساله اي والله يحسن تجيلا مساله كان فبين كراس السنه يوسف سلام عليكم والله ngabayizi bategera topic 10 obatakenda mwenda obachenda okusima musubiza ajitegera sisi era musubiza batandika ku discuss na sika bwachi unaweke omusomesa n'abanga naye awo wakulide enyimwe watuza wakitegere naye nga akaze kola kyekama kirubba hamda fiqhi omuntu ayinza okuba nga asitudde irimwe naleese mu bantu ghayru faqih nga lyali sitalitegeera warubba hamda fiqhi ila man huwa afqahu minhu ayinza okuba nga bagiretedde bemusiba okola ki alimu barakallahu fikum nti wanawana usirushikalia mukusinga aya ejani ila sababu nuzulu nyana kuba bili ogenda kila musa kugaluwa kuombi tujja kutuka ile sababu taala Allah subhanahu wa ta'ala tubilale tulabe bitawjihat ulama fi aya muayyana tulabe abamanyi batulaire kitinga batya ku aya fana bweti kwero bajire kitinga batya kwero bajogera ku bigambo ki nafukusa ile sababu taala ahora pues la gente llega a los bares de nako hanga isembichi biru eso me jinaga biru yo biri nanne ne yo kutegera walo allah ebigam ayati zayassa nga allah sizza ngazi vudde ku bigambo bya sahaba sahaba yote kigambo wetu ana nakitaba simu ndo batasha nisa kumuza mrai mukube ndugu bachogera ngano nga sahaba inacyabunamiza nakirungamya mu rurimi rw'ennyiri owo Qur'an neka ngerungamya nga sahaba babadarungamya mu rurimi rw'ennyiri owo kino kitegerekka nnyo omuntu aba kitegeera nnyo ku Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Umar oyo yali kizibu ne mulaba abasajja abashiya nga bamutaddeko ekifuba nabbi yamwogerako ebimuwuliro mu hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu nabbi yagamba inna allaha ja'ala al-haqqa Allah yateka amazima ala lisani Umar kulimirwana dua wa qalbihi nakumtima gwe amazima Allah yateka ne kulimirwana ne kumutima gwawe ibn Umar timana zara bin nas amrun teri yusibu wako bwana bakayagana faqala lewa kuchebe bidde wa qala Umar lewa kuchebe illa nazala al-Qur'an okuja mu Qur'an yakanga ngeri kusaidiana wallahi ne baba sahaba nabak umar naba kuchaganya kidda nga Allah saaya ngeri mu bigambo bya Umar radiyallahu anhu singa baba kuwa da dunia ndata salama singa yawa shen badata ne desmos
yandibadde kati kakitukalira aya Allah nga bwayagala nga bwayogera yandibadde abantu yandibadde ajakenye mu bantu yandibadde ndowooza olaba bakwatira ngatto nga nebubakwatira ngatto naye bwenayogera mutega nti nvumye naye bakwatira engatto naye mwatyo musajja wattu naye n'amanga yesudde mu bantu olw'okuba nze kakata nabe ne batandika oyo ntegereza nga masubanga teekanakanaka kiwowato kyansi naye singa batenga ku mulekulu nga yoma radiyallahu anhu kyandiyitidde subhanahu wa ta'ala عمر حديث انس بن مالك رضي الله عنه حديث البخاري ومسلم سبحان الله انه بترويج نقدر تاخذ من حديثي نزايو مو بي سكو نزا حديث ما حديث انس عمر يقول وافقت ربي في ثلاثه اللي قالوا بسبب nakwatagana ne Allah endowooza yange yakwatagana n'ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala uliriza wafaqtu rabbi fi thalathin endowooza yange era ebigambo yange nayogera byakwatagana n'ebya Allah mu bigambo bisatu Allah talina kiyasizza wabula n'omubolo n'ayogera ekigambo ne kikka nga kifaanaganira ddala n'ekyakula ekisooka ونقول عمر يقامتي يقول يوم النبي صلى الله عليه وسلم نعم يا رسول الله تلك نبا يا الله كل كيش وتتنا إبراهيم يعني من يوم لما يا رسول الله شفت مغاشر بيدي يا رسول الله سيغا تدور تلقان بسالي أنا وقول كفتي كمان قال الله نفس آية هذا محمد واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى محمد تابك وكفون وكبير أهو كجايبه تيكا وصلا إذا تسالي وركعبي بتوت وضوء بتوت الكعبة بتوت الكعبة جتبتا مسام نفيد مقام إبراهيم وبين مقام إبراهيم وبا نتسالي وركعبي النبي صلى الله عليه وسلم يسمينا قل أعوذ بربك قل يا أيها الكافرون نقول هو الله أحد ركعبي ذلك شوف لنا الأشياء اللي تكون تكتبوا ومن يوجه وما وخلاص بسنة بمزقلتي وباو اتوقع وما رأى ونقول هنا قال النبي صلى الله عليه وسلم ننسى مشاغل النبي صلى الله عليه وسلم كما النبي هنا مولاوي ومشاغل النبي مشاغل نفي نقول النبي هنا مشاغل يعني مولاوي مشاغل حفصة بنت عمر رضي الله عنها يا مشاغل مولاوي ومشاغل النبي صلى الله عليه وسلم kate Umar yayigira ko Nabi sallallahu alaihi wasallam olokate yangayani mwawo naye ko mbachara Nabi nga abantu bali mutofte bali tubandi sana kubera bakagana bali ko yawo nimbachara Nabi ko byembo sibyo Umar tibu isabu naki wa Nabi namka ya Rasulullah ila nisaa bachara yadkhulu alayhinna al-bar wal-fajir abuna kunaganu mubagala jibali يا رسول الله لو أمرتهن أن يتخذن حجابا سنعمت يا رسول الله وبتامد نوبة لو شريكا نقول نبرك بغير يا رب بيباشو كما نقول بسورة الحجرات الله نسى آية يقول قال لك ويكو قامت يا أيها النبي ووضع النبي قل لأزواجك قام وشارب وبناتك نبا ولا ونساء المؤمنين نبا شارب وكرزة يدمين عليهن من جلالهن بدل كوكو يكرين ويا نعم بجوكسته ونقول وسلم النبي صلى الله عليه وسلم بام يشاهد لكم نبام يشاهد لكم ببالباشا نفي الناس سيقرأوا أريكا أين بشارة بانش نيغا بشارة جالك أمي سببي كل بشارة جالك أمي سببي بشارة جالك أمي سببي نبي نتيمي لكم نوم نتيمي لكم نعم يا رسول الله بشارة يستزدوا به عمر كبسطك رواية زاقمت وهو يجر رداء ngagenda n'obusuhumulira nga nessuka tagitadde muyotekera okubeera ngagenda gikula pusi Umar radiyallahu anhu n'atukana jana agamba bakyala bannabbi naga nti mmwe
متولسا نبي الله لي عسى ربه إن طلقكن الله ينفقوا نبنا نوصل نابتا نما نابتا أن يبدله أزواجا خيرا منكن الله ينفقوا السلام وكان وسلم نبا السلام مؤمنات مسلمات قانتات نبا كل زنيو وفسيقا عمر ويا كفاوة يوفوك والنبي النبي ياسكا يا الله مستزاق آية ينجل ولك مبينين شكوة غنيتان الحمد لله رب العالمين تولي أتمنى جولنا كرمو تشوفنا تولي أتمنى جولنا كرمو بشارة النبي صلى الله عليه وسلم أما لو قوة تعالى السيمة ما بكرة النبي يقول بديل أما كنت أسيبيه أما كنسان فبوان ينسان لكن أنا كنت بيبوزاق وصحاب أبو بكر يقول ما تبوان ببنك وقول الكيان يسوق بوزاق عمر بوان ببنك وقول الكيان لنا يا رسول الله ما أرى فيه إلا سيء ندل بتمو يكوتش سيب خلاص شو فيه تبغى تبغوني أبو بكر يقول يا رسول الله نسينا بوجهه بنقول مو بابا أباسما تبارك الله سمسابنا في tujapo tuboganye tuwamu deni bana batasoma nga bayina kusente beerule otuwesenta tukolotya eyo Allah yalaba nga zani mu surat al-anfal Allah yalaba Muhammad naga chemu na yakula cha Abu Bakar namuga amma ra'ayka ya Umar ra'ay Musa nabayi wala ko nabaya ya neze nabayi kinne cha Abu Bakar tubajeko ne Umar na hawa mtukufu na kumkoleza mkutu twali basaba ndwa Allah nasindira fawqa sab'a samawati la ta'ayya yawani kawa kulawha al-mahfuz nabqa ishabad ma kana lin-nabi an yakuna lahu asra hatta yudkhila fi al-ard turidun 'arada dunya wallahu yurid al-akhirah والله عز وجل لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أفضتم عذاب عظيم محمد تتبع غوث النبي النه أن يكون له أسرى وما جاءنا بوان باكو تي أبريكما الله مغفر محمد سيغا والله بكبر دكي نقول بزبنا أبو بكر في النبس ونيون لمسكم عذاب نعني بني الزوم وزغن يجيبكوس أنا أسنزل سامة ونخرمو شوكا ونخرمو عمر يسينا ويهود وميهود شباب عمر نعم عمر إن جبريل هذا الذي يأتي إلى صاحبكم وجبريل وجيه ومقام ومقام بيننا عدو لنا ويملك وقتكم وقدر أنت بتاعك أبدا بتاعك جبريل أبدا abu ya muja kama mwarucheyo kwa muhangalo Jibril wajabu Muhammad wa mwe singaba de malaika mulala la yajabu Muhammad twani kola nyina ye olokuma ti malaika mulala yajija nayo Jibril yakukola bino nakola bino kitumwangalo Jibril wala kama Yahudi namgamba ti man kana aduwwan lillah muwalil balana wa malaikatihi mulibala leke mkaza mugana wa mika nena bela fa inna allaha aduwwun lakum la allah lakum allah nasa aya bigabu jinjin kalifa nakanya dala mo ya ngi kagamat allah subhanahu wa ta'ala kagamat ma yusat al-baqara in kana aduwwan li jibril man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi man kana aduwwan لله وملائكته وأبدا عائشة ميكا من كان عدوا لله وملائكته وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين إن كان مريضا نكن يتلي يأمر يأخذ بيرين إليه الإنسباق ne wasu haba bana balwa ba ta gani a digano nga sahaba yi Sa'id ibn Mu'adh
سعيد بن معاذ سعيد بن معاذ يقول كده اتقوا عائشه وبوا عائشه يوم ما تعيش katawa ko na mo de ba ka sa Aisha ne kan na play abin wani wan ne ya mo de ba ka da Firo Sa'id to da kuma Aisha ne Sa'id ya yi ga mu binu biyan gini naga subhanallah subhanallah hada buhtan azim kurkuwa ni zakuni Allah sa'aya ne kana ne da rabbi surah an-nur وبارك الله فيك كاسكن الجامعة تجري في سبيل الله تواتي واريرا نتوكيرا هو سبب النزول وتيا songe zaksa aya zimu mu Qur'an mbaka kasinza ne bagamba kitundu kisingo bunene mu Qur'an aya kisingo bunene mu Qur'an tazina songa lwati zakka wala Allah yalikuwa kwa ziteke ndogo kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilukako wala aya tunanyo zirina songa ezazi sisa ne mbaka kasanto tunalaba tuzituseko nyebabo yante songa aya no ine songa ezazi sisa mbabuli debiroje biri kumanya ensonga ezasa aya nembabulira kituyamba nnyo okutegeera amakuga Qur'an nembakasanti era nenjawukana zemulaba ku Islam nti omumanyi gundi agamba bwati nembamanyi gundi agamba bwati zitera okuva ku nsonga y'obutamanya bw'amumanyi oyo lwaki aya nebakolaki ebayaka nembalaga ebigambo ebimu ebyakka nga Allah subhanahu wa ta'ala akkiriziganya nga bikwataganya ddala bulungi n'ebigambo bya sahaba hadihi mas'alatun azima abange okutegeera sababu nuzul zimu ku topiki enki engumu ezeetaaga ennyo buli musiraamu yenna okuzitegeera buli muntu yenna mu kaddabasa okuzitegeera saba Allah subhanahu wa ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una innahu ala kulli shay'in qadir tibulituka Assalamu alaikum wa alaikum assalam kibuzo kigenda ku swala gambye nti napitia sala amakusula ya farada yonna kakati tutera okutambula alhamdulillah nobeeranga eswala ey'omumaaso ng'eya magharibi sisobola gisaala nga siri ku kyebagala nga for example nasobola okusala wano guuni n'engigata ne asri enninyi ekyebagalwa nga gyegenda okutuuka jakutuuka nga magharibi emuddeko kati nembanga nze zimbadde ngisaalira makkati awo kyebagalwa kwennyini okugatta essala nga bwebeetuuse ng'oli mutambuze ng'oli mukidduka kasetuuka ng'ewolerera nniya nti noyiridde toyogera bigambo nobanyetebayogera ogamba nti noyiridde jamaan ngenda kugatta essala zino bbiri ta'khira nga naye nkeereza eno etuuse ngenda gikeereya kasito kyogera ojja kusala magharibi ku ssaawa 5:05 osala sala kyeki maghrib lwaki musafira nze ndi kutambuza usale rakaazo sa ogatteko isha usale bbiri wonna obweza osabira kanisa ttaano nakushikira ogenda kutambula okugenda ogenda kuba omukwaso olinye ennyonyi naye ng'egenda kutambula ogenda obudde olugulu olinye ennyonyi otuuke Ethiopia tangeze otuuke nga zobuli egenda kugwakaawo sawa nga 10 bakale ngeweddeko tegeka bulungi awo wenyini saala goboliyo ne asuriyo obadde ogenda kyeyina ennyonyi yeeyongerayo ogenda kuli kyeyongerayo ogenda kutambula paka kati awo okkirizibwa magharibi bweneetuuka ng'ogamba nti nja gisaala neisha di Allah wakusasana mpukawo sawa nga otandise sawa 10 11 12 Allah wakusasana otandise sawa kuba Ethiopia alhamdulillah ng'ovaayo ku 9 Allahu akbar Allahu akbar osala kyekyo magharibi na isha subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum